Awak den tunggu-tunggu ko. Uji nyali, bro. Oi, pantang malam beko ko mah. Aden pasti kuek, pasti kuek. Mantap. Eh, mande ah lah padok alai ko, Bos. Padok? Yo. Den panik tu ko madang ah. Den cari padok tu deh. Tu sadang bapiki ko madang. Eh, lerang. Panik den ko, panik. Ayo. Ko sidik lah. Yo saba lah. Den ko ado-ado se rasaki madang, ado-ado se. Jadi ko saba tu. Ang tetap setia jadi anggota den ah. Bos, bos. Weh, kapalo den ah, kapalo. Oh iyo, iyo. Tu nak becak patang tu yang macam kali laut tang tu. Yang ma? Tu ah. Oh, yang uni tu cari kopi aia tu. Dah, itu yang becak yang tu apa? Ah, iyolah. Cari lah. Catat nomor HP lu, kapalo ko. Sortir di TV Mini namonyo ko. TV Mini Kokoden 0823. Woi, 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 bos, bos, woi. Lewat, lewat, lewat. Lewat. Oi. Ma urang nan punyo becak ko? Ha? Alah. Urang nan punyo becak ko, ma? Ah, leh kodai bos sae, ma. Ko urang pacah becak ko, ah. Jan dah, itu pariuk galeh mah dah, pariuk galeh awak kini ko, ma. Ni urang nan punyo becak ko, ma, patang den gata-gata badan den deh. Astagfirullah, eh. Becak ko lah den bali, lah den pulang ka inyo. Urang e ma, urang e? Bangkrut. Urang e bangkrut, pitih den banyak. Pitih den banyak, nampak, nampak, nampak. Ah, nampak. Bang Beta. Ha? Alah, urang kita mah, balai. Atau ndak bos sewa. Ya, alah, alah. Dah pacak. Eh. Panik, panik, panik mah, nak pitih ko dah. Ada dah solusi. Ah, solusi ya. Solusi pakai dah. Ah, kamari lah, woi, woi. Kamari ya. Bodeng ko solusi ya. Ma. Wah. Macam nak mandi tu. Iko ah. Nampak den tu ah. Mari tu. Cepat ah. Ah, ko solusi untuak Uda ko. Beko malam ado acara uji nyali. Uji nyali. Gadang hadiah eh. Hadiah eh. Ah, gadang 100 juta. Lai cek kabau. Duo kabau eh. Bapo eh? Hadiah langsuang saikuik lai. Bacara ko. Bacara ko. Bawa se KTP beko malam. Ha. Tampek pandaftaran awak lu. Oh, itu. Iyolah. Langsuang se kini daftar ko. Iyo, langsuang daftar. Ndak itu doh. Aduh. Manumpang jo becak ciek mah. Ndak, manga lo manumpang jo becak, ndak, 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 pulang, ndak, ndak, banyak padok, wah. Dia pacang, wah. Banyak padok, ah. Dia pacang, wah. Banyak, banyak padok, ah. Langsuang. Turun. Awas, ang turun, ah. Dah tantu. Ah. Naiak, naiak. Capek lah. Amuah iduik nang lah. Aden mau aden. Dilah, culah. Suah, capek lah. Kau nak aduh lah. Ang pasang sabuk pengaman nang. Oh, iyo, iyo. Kepala kang. Suah. Aman ko? Aman lah. Lah, lah, lah. Bini dia. Diam. Selamat malam, dunsanak sadonyo. Kembali lagi dalam acara Uji Nyali kito malam-malam hari ini. Bersama dua orang rekan saya, Citra Raso yang bisa maraso-raso, dan Ustaz siapa? Ustaz Mariai. Ustaz Mariai. Siapa udah kemarin? Tadi gua kena telepon dah. Oh, ada telepon. Ya. Jadi, sanak, sabalum peserta uji nyali awak masuak ka dalam, alangkah baiknyo awak tanyo dulu ka paranormal psikolog kito, Uni Citra Raso, samo Pak Ustaz Mariai. Langsung saja awak tanyo ka Uni awak, Uni Citra Raso, inyo bisa maraso. Jadi, Pak, ni, apo yang bisa Uni rasoan di daerah siko? Nah, tanyo. Iyo, batanyo, awak batanyo, batanyo ni. Apo yang bisa Uni rasoan di daerah siko? Jadi, awak sadang mancaliak-caliak, sadang mancaliak beko. Awak mulai maraso. Awak tu ni, apo raso tu ni? Mulai maraso. Mulai maraso apo? Angek raso. Angek? Ui, ko babayo ko mani. Tu yo angek, no? Katiak uni ni pacik. Tu angek ni. Sorry. Tu angek, Kakak. Sorry. Sorry, di sana. Jadi, di siko, itu taraso bana. Taraso bana, kalau di siko agak ngeri. Kalau untuk baun-baun bisa Uni marasoan di siko, Bang? Kalau untuk baun-baun gitu, ah? Baun, bisa bana awak mambaun, ah. Bisa. Awak ndak bisa, Uni? Iduang Uda beda jo kami. Oh, beda. Nah, itu, Ustaz. Iyo, jo, awak lantaran tasubek. Nah, oh, subek, iyo, utang. Oh, baunnyo agak ndak lain doh. Ndak lain doh, yo? Iyo. Cubo. Oh, baun sahari-hari ko mah. Baun apo? Kiro-kiro mode baun boncek anjiang. Batua, Ni. Awak bakican anjiang. Indak, dah. Memang baun boncek anjiang. Oh, boncek anjiang. Nah, itu, Pak Ustaz. Iyo, iyo. Nah, itu udah dunsanak. Pak cari si lansuang. TKP. Nah, silakan, Ustaz. Iyo. Masuk, masuk. Manga Uni ko, ah? Takuik lo, Ni. Takuik. Tapi lah biaso mancaliak mode iko, ondeh mandeh. Ah, masuk, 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 masuk. Anggap se rumah surang. Nah, jadi pemirsa, di siko tampek peserta uji nyali awak beko uji nyali, baru uji nyali sampai pukul 4 malam, 4 subuh nanti. Jadi, diharapkan tidak ada peserta yang kerasukan. Sebelum itu, saya mau nanya lagi kepada Pak Ustaz. Jadi, baa, Pak Ustaz? Yo, kalau menurut ambo, memang tapek di siko. Soalnyo kejadian memang di siko. Oh, gitu. Memang cocok. Bisa dicaliak samo adiak kan. Iyo, iyo. Nah, itu kan kalau udah terlalu malam. Uni takuik taruih se, awak syuting ni. Awak ilmu nan ado yo, Da. Panakuik kiro yo. Takuik tetap ado. Paluak se awak ni. Kan. Nah. Ado, Pak. Dah, Dik. Apo? Ko Ustaz kalau bisa, kayo tak indak. Langsuang se lai. Langsuang se lah, cukuik peserta lai, biar. Boleh bawa peserta lai. Woi. Boleh, Man. Apo bunyi tu? Kalua lai. Lah, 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 lah. Apo bunyi tu? Baiklah, langsung saja, sanak-sanak, peserta pertamo imbau. Peserta pertamo, silakan masuk. Silakan berdiri di tengah kami. Tengah dah. Jadi, apakah udah siap ko? Siap. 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 Sabananyo siap ko? Siap. Sabalum uji nyali ko dimulai, kan alah tanda tangan tadi kan? Dah. Apapun kejadian, kok maningga, kok baa, kok patah kaki, badarah iduang tu, kami ndak tanggung jawab lah. Oke. Oke. Di, sudah, silakan. Untuk keamanan udah. Untuk keamanan. Kok tok jatuh beko gai, guno elem. Kok beko ndak, apo rasonyo, lambai se ndak bisa dilambai. Jadi di siko kami melengkapi Uda dengan lilin, ciek, kok abih, pandai-pandai lah. Iko korek api kami agiah, kami ijuan dulu. Kami kuasa lah. Uda se mancik dulu. Ha. Iko ke? Iko, ha. Lah, iko lagi kami agiah makan lo ko lah. Tadi dah ni lo. Tadi dah. Bagi ko ka Uda ko lah. Lah, oh, tingga siko ko dah. Tu surang Uda siko, Uda punyo nyali mah lah. Tidak. Lah, pandai-pandai lah. Awak pai kalua lu. Tidak. Selamat punyo nyali. Semoga lancar. Eh, tanah lu nak bibik. Eh, apo? Tangan lu api ko deh. Api. Lupangan eh. Ah, karupuak. Timun. Palo nuai wah. Ai tak lo panuah nanyo agi eh. Bamacam. Woi. Aduh. Aduh, garang tu bato, garang tu bato tu. Deh, Da! Da! Da lu, Da, Da! Deh! Da, Da, Da! Deh, mati lah lai. Da, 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 mano, Da, Da! Deh, tarupa tingga lo. Sepertinya peserta pertama tadi, pemirsa, telah gagal melakukan uji nyalinya. Banyak peserta lai, Da? Banyak. 50 urang lai. Capek lah, Da. Jadi. Ko awak lari deh, ko. Jadi, nah, langsung saja peserta kaduo awak imbau. John, John. Wah. Di tangah dah, dah nampak. Uni tu, wak, tu. Uni kamek, wak. Oke. Namo sia? Namo, namo. Namo. Namo! Oh. Namo, namo, namo. Namo. Yo, namo. Abdul. Abdul. Bisa dipanggil Adul. Adul. Mantap, mantap. Dari ma? Da. Ko lai agak. Dari ko agak bagak. Iyo preman. Preman di kampuang. Di kampuang. Ko lai agak bagak, lai agak batahan lamo. Kamera ma ko? Oh, kamera. Oh, di situ kamera beko yo. Jadi kalau masuk TV den. Iyo, santai sajo lah. Jadi, kalau uda nak talok, terserah ka manga uda ke. Kuliang-kuliang siko nak baa lo. Aman. Alah. Aman. Nak talok lai, di situ kamera yo. Jadi, di ma sajo tak kamera ko? Di situ ciek. Di situ ciek, di situ ciek. Di bawah dulu. Yo, di bawah dulu yo. Tak usah lah. Nah. Pandai-pandai uda lah. Kami fasilitasi uda siko pakai helm ciek untuk keamanan. Sampai mano tahu loteng siko agak runtuh kan. Mati uda nak baa doh. Mati nak baa doh? Kan ado tanda tangan ni kan? Ado babini lai. Nah, tadi uda sabalum uji nyali lah tanda tangan kan? Lah. Langsung sajo kito uji nyali lai. Eh, pasti ko? Pasti. Jadi untuk peserta kaduo ko dari Uda Abdul, karajo nganggur. Nganggur. Nganggur preman kampung. Ya dah. Langsung saja. Pemirsa, mari kita. Wah, sini, sini. Waduh, sama deko nah cari pitiak kan. Biaso haram cari baik. Eh, iko ni tampek ngeri ciek urang ko. Oh, tu si Lukman Ayam. Si Lukman Ayam. Lain aus. Barik dulu, sayang. Barik mah. Oi, Darudin Aceh. Peserta kesurupan, ah. Iyo, iyo, iyo. Woi. Dah, dah, Pak Ustaz, Ustaz. Tolong, Pak Ustaz. Urang pandai, Pak Ustaz. Ih, ino, eh. Ino masalah pacik ko. Sia ko? Sia ko? Rizal. Ah, dari ma, Zal? Dari pulang ka lauik tadi. Ba, Rudi, dibacoan se, Rudi. Bacoan se, ndak baru, Pak Ustaz. Langsung se. Langsung se. Kambiang baranak jawi manyusu, sayang ka anak balikan baju. Puah! Eh, indak, Pak Ustaz. Baliak ko. Ah, buang, buang, buang. Oke, oke. Ih, nak, eh. Eh, Mak. Buang ka lauik, buang, buang. Ka lauik se, ka lauik se, buang. Baiklah, sanak-sanak sadonyo. Iko peserta terakhir dari acara uji nyali kito. Semoga peserta terakhir ko berhasil. Ndak kayak yang tadi sebelum-sebelumnyo. Sabananyo terakhir ko. Sabananyo, iko pasti info BMKG. Nah, untuk peserta terakhir, silakan masuk. Nah, namo? Caam. Caam, oke. Langsung sajo, ndak lamo-lamo kito. Udah, keamanan tadi mano dah? Hah? Oke. Jadi, siko udah dilengkapi fasilitas, kok. Oke, helm lah. Langsung sajo lai. Awak ado helm driver mah. Nah, ndak usah, ndak usah, iko sajo, Cak. Iko sajo dah. Iko nak safety ko doh. Safety, genteng wah, nak ka pacah kan kapalo uda dah. Safety awak bakandara. Aman, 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 aman. Nah, dijamin aman, nah. Yo, kamera salamat ko. Tu, tu kamera, beko, lambaikan tangan kalau ndak kuek. Nah, siap? Oke, siap. Nah, selamat beruji nyali. Semoga berhasil. Semoga berhasil. Jadi dah. Nah. Yo. Jangan order lo. Ndak, tenang. Nah. Banyak lah, nak bantu busuk pagi lah, ngoceh ko. Ko malam lah batanggang lah, ko, ko lai gadang ni aja lah. Gadang. Eh, karupuak eh, ade pamayo lo, nyali, eh. Alah, cubo step lah. Aduh, weh. Lamak lah, Wak. Aduh, weh. Timun dah lah. Wah. Ado nan kadu doh. Santai gaya. Weh. Salah. Kamu iko ko doh. Ado aplikasi je lo. Driver Gojek. Apo? Oh, kancang balangkan malam ko, ha? Tapi dah. Tapi ke, Mak? Tapi dah, ya? Tapi, ya? Telepon, ya? Mana? Awak di sampiang Uda. Oh, Da Cipuik. Iyo. Oh, Da Cipuik. Di ma posisi nan jaleh di ma kini ko? Pas di balakang Uda bana. Serius, Da? Serius. Serius lah? Serius. Undi, undi. Untuang, untuang. Pocong bisa morder. Mama, alhamdulillah.